Сегодня снимали вот соло часть Даны. Реально очень круто, прям Дана очень классно передала все. Спасибо. Спасибо. Дана там просто шикарно. Время, ну супер просто. Не как здесь лучше. О, смотри. Пожалуйста. Давай, Жан. Жерта. Вкуси. О. Чудовище, ты где? Негізінде бұл жерде қазір біздің бейіміз түсірілінге жатыр. Бұл біздің екінші локациямыз. Және де үстіңгі жағында біздің Аружанның жағы соло локациясы болады. Әдемі, жақсы шығады деген үміттеміз. Сіз көріп алғаннан кейін көресіз екен ғой бэкстейджі. Клипті көргеннен кейін. Осы бэкстейдж қырағанда комментарий қалдырыңыздар. Қалай осылайынан болып жатыр деп ойладыңыздар ма, әлде жоқ па? Бір нәрсе айтып кетейін. Ең қызығы осы көп әртістерді көреміз ғой. Клип
бейнебаян көргенде мүлде басқа әсер аламыз. Бэкстейдж жүгіргенде мүлде басқа әсер. А, осылай жасады ма, мына жер қызық болыпты ғой деген сияқты сондай көп болады негізінде. Негізінде басынан басталады. Бізде я қыздар, біз деген мүлдем ұйықтаған жоқ. Біз кешелбер ұйықтамадық. 3 сағатта ұйықтаған шығармыз, бірақ деген анандай ұйықтамаған сияқты болдық. Және де қазір кішкене қиын болып жатыр. Ауыр келіп жатыр, бірақ та біз өте қуаныштымыз. Өткені біздің айымыз сіздер, бізді күтуде сіздер. Біз сіздер үшін жаңағы бүткіл күшімізді жинаудамыз және де негізінде маған бәрі өте қатты ұнап жатыр. Біздің жаңағы съемочная команда дейді, өте мықты, иә, профессионалды түрде бәрін жасап жатыр. Барлығы ойдағыдай. Иә, бәрі ойдағыдай. Орысша айтқанда меня все устраивает. Все очень круто. Айналада таптауында таптауда. Так, волосы. Заганы кошер бере, жанать меньше я тхалда. Сулу кузда, все смесен до кельманда. Синдержаном да. Все, мне конец. Да. Прощайся. Ты себя услышишь, а сейчас...
Да ауыр келет, тыңда мауын керек, талқылауын өзгерет. Сен лезе, мені кезде, бұны сезде, тіккенде өзіңе. Знаете, я сделаю это тыгбал керегін. Тыгбал керегін. Тыгбал керегін. Масатын мей, масатын мей.